Serenada Franza Schuberta. Ludzie od zawdy mieli radę muzyka. Radę grali na rozmaitych instrumentach, ale mniej radę słuchali, a grali insi. Ja genau miarkuję, ja naisto wiem, co teraźnia muzyka jest blank inksza od tej, kieroch ja miał rad słuchać i od tej, na kiery wychowali się moje ojce i starzyki. A i te same instrumenty od tych najbardziej starucznych, prymitywnych, a że do tych najbardziej modernych, nie wszystkim jednako sztymują. Ja zawsze z to pieruńsko rod miał krzypki, gajgi, chociaż był taki czas, kiedy na nie blank nie poradził patrzeć, blikować. Kiedy był jeszcze jakieś 8-9 lat stary, moja mamulka i mój tatulek ubzdali się, co sobie zrobił kunstlera i byda fest wywołanym krzypkorzym, hoćlikorzym, ale też od tych krzypków, krzypecek nie poradziłem się na isto bez sołkie moje 70-letnie życie odkuplować, nie poradziłem łonych odrzynąć i zawdy mi się zdoteroski, że byli ci one sy mną, od zawdy, a że doteroska. Od bajtla, od maluśkiego szpikola dziwołek się zazirołek staruczne gajgi mojego starożka Józla i na ta festnie usiotano latami drewnianą szupa, we wtorej mieszkał kejsik, snożny, łokludny klank i medikowołek o tym starożku Józlu, kiedy gifniśnie poradził grać na tych krzypkach, a przy smycu jezety jego Bodzanowic, bez Breslau, Zobrze, Logiewniki, a że sam do Chorzowa. Wszystko tak napoczło się przy ostatku czasu, kiedy kanclerzem Rzeszy był Otto von Bismarck. Jakieś ich 14-15 kilometrów od dawniejszego Rosenbergu, Terowskie Olesno, jak się jechało na Częstochowa, była Gryfno, dziedzina Bocanowic, dzisiaj Bodzanowice. Jeśli do Terowski Nojsrokszo wieś we gminie Olesno. Polskie miano Bodzanowice idzie znosić we książce Józefa Lumpy, wydanej we Głogówku w 1847 roku. W 1753 roku ta wieś kupił się szlachcic Henryk Leopold Reichenbach. Od niego wieś erbnął jego syn Karol Henryk Fabian, który skalował już w 1780 roku za 80 000 tamesznych talarów. Do Terowska bezmać podobnych właścicielach wsi ostał maluśki dworek. To wszystko jest naisto ważne, bo urodziła się tam i mieszkała od chyba 1861 albo 2 roku szykowno dziołcha Maryka Kosmala. I zdomi się, że ona ci genau jak większością młode a chudobne dziołchy ze pobliskich wsi bedinowała u Bauera, u zabranego gospodarza. Ten gospodarz miał deczko starszego łodni synka, w którym u Maryka, jak każdemu do dziołcha, napoczła przoć. Poblisku była rzeka Lizwarta nad Tkiero, młode rade spacerowali, lebo deptali dalsi, aże do lasa wele kucobów, skuli tego, co wy wiecie, a ją miarkuja. Bajerowski synek poradził ci całbrownie grać na krzypkach, miał ci krzypki dobrej firmy, moc wercity. Nie byli to żadne ci tam drumle, dudelzaki, lebo inksze brzunkadło. Ale skuli tego, co Maryka była ze familii próżnej, Nikiel Fojtowski miech po świętym Morcinie, miała jeszcze 4 braci i 2 szwestry, tuż ten Bauerowski synek dał się z nią pokój, ułożenił się ze pieniężną dziołchą ze Olesno. Dawne to i blank inksze byli czasy i co się tam i w ten czas przydarzyło, to nie idzie Terowski genau spokopić. Styknie, co sam żykna i że ta jakoś łosza roku we czwartek, 26 lutego 1885 roku przy naisto srogi zimie dziołcha śległa i na tym nie najgryfniejszy ze światów przykludził się gryfny synecek, któremu Maryjka dała na chrzcie Józel. Nie miała nasza Maryjka letko wcięciol, bo przeca zowitka i downi i do dzisiaj ludzie nie mają wzocy we respekcie. Synek rosnął, brał od wszystkich chyby i lejty, ale zauwidzą na ludzi wylos i wyuczył się na piekorza. Ku temu ten Józel, tak sam Zesia, naumiał się też grać na gajgach. Kiedy się ze tych Bodzanowic wykludził do Wrocławia, do Breslau, erbnął po tym maryjkowym szacu te wercite krzypki. I bez sołkie swoje procne życie grał na tych krzypkach, a że grał. Byli one dla niego kejby najbardziej umiłowane dziecią. I dejcie pozór, najbardziej miał rod taki koncert, który się mianował Serenada Franza Petera Schuberta, który urodził się 31 stycznia 1797 roku we Himmel Fortgrund
w Austrii. Zemrzyło mu się 19 listopada 1828 roku, był dopiero 31 lat stary, a pochowali go na Kirchowie Zentralfriedhof, kaj są pochowane takie ludzie jak Johannes Brahms, Eduard Józef, Johann Wojciech, Johann Synek Straussy i szauspieler Kurt Jürgens. Naskwał o tym Schubercie jego serenadzie godu, bo ta serenada będzie się nam wykrować sam aż do ostatka. Pistoli te gajgi, te krzypki pierwsza i druga wojna światowa byli ze Starzykiem we powstaniach śląskich, a na ostatku już po moim ojcu erbnąłech jejo, kie mnie mamulka ze tatulkiem posłali do tej chorzowskiej szkoły muzycznej. A sam muszę dociepnąć, i że miał tym tatulek lauta, tako starucno gitara, niechaj pieronym srogo byrka ze wypuklatym dnym, kiero ino inkszo sztima, inksze strojeni niż skrzypki miał. Co się stanęło za tymi krzypkami od Starzyka Józla, to już nie tak dawno temu godą w radioku. W listopadzie łońskiego roku rozpraskły się one we moim szranku. I nie byłoby sam o czym godać, kejby nie to, że bez te całe lata zawdy kajsik wiele moich familiantów, a i wiele mnie krzypki furt i jednym cięgiem się pokazywali, a i ta serenada sztyjc brzmiała. Mocka już w moich osprawkach berów na chlyciu, ale to, co sam już na osprawu, to richtig prawda. Czemu to takie ważne? Ano, bo prawda jest naisto samotno i żyje we celibacie. Bez toż tyś ludzie mają radę cygaństwo i te cygaństwo i wichlirstwo kupluje no zło z weselo, czyni o współuczestników i wspólników. Natomiast prawda izoliruje i zmienia we wyspy ocholone morzem zawiści i podejść żałości. Z kuli tego, co wybieramy te cygońskie gierki, co by nie snoszać samotności prawdy. A tak by tak wszystko przeszajdzie ze wszystkim skumplować. Moja mamulka była pucmacherką, a mocka się naumiała od majstrów razinku we Wiedniu. Tam jeszcze ludzie ją znali, wiele oni wspomagali, a już jak my ze bracikiem za bajtla musieli cięgiem jej osprawek słuchać i bez stuszty strocha teroski poradzał o tym Wiedniu opeć. Cechą Wiednia, jedyną z eporu jest katedra świętego Szczepona, albo inaczej Stefana. Jeśli to najważniejsza budowla gotycko w Austrii. Moja mamulka pora razy wlazowała, kletrowała się po 343 słodach na wieża libeźnie mianowano bez Wiedeńczyków Sztefy. Ze przyrodzonego kościoła ostała ino brama olbrzymu, Riesentor i wieże pogańskie. Już jak my ze moją babeczką po prawdzie do ostatka nie poradzili się nadziwać na sarkofag cesarza Fryderyka III, szafnięty ze szarłatnego marmuru, a i ze XV wieka i taki gotycki skrzydłowy ołtarz ze Wiener Neustadt stawiony tak, jak i sarkofag kajsi we połowinie XV wieka. Ze tej wieży roztocza się sumny widok na całe miasto. Idzie obadać i podziwiać całki Wiedeń naokoło. Ginao po jednych pieniądzach wygląda to ze Kalenbergu, znaczy się łyso góra pod Wiedniu, ze takiego groniczka 500 metrów wysokich. Na tym całki Kalenberg jechało się autokiem bez Heilerstraßy w stronę północno-wschodniego kraja Wienerwaldu, laski wiedeńskiego. Śniegu, albo jeszcze lepszy, że szupfla szło oglądać, dziwować się na Wiedeń, Dolina Dunaju, Małe Karpaty i Alpy Styryjskie. Jeśli da na tym Kalenbergu szykowny kościółek świętego Józefa, reskierowany wnet od zawdy, bez polskiego faroża. Ze tamesznego placu nasz król Jan III Sobieski dowodził szlachtem ze Turkoma o Wiedeń. Wiedeń moci też kielanoście szykownych i pięknych parków, po niemiecku Grünanlage. I idzie po nich się poswajndać, posmykać. Na tym przykład Volksgarten leży Blankole Spittelbergu, wzięty okolicy Wiednia, kaj roztomajte bajzle forszlagują kontmanom wino, kobiety i śpiew. No i wszędzie idzie posłuchać muzyki, i to nie ino kunstów wszystkich Straussów, ale pieśni Franza Schuberta, zetą wywołaną serenadu, osobliwie kiedy się gro na krzypkach. Tak ci też kejsik za dawnych lat było ze mną i ze moją haźbietką we Wiedniu. We takim jednym gryfnym sztramskim szynku na Grincigu, kaj zawdy szło, a pewnie kim i dalszy idzie, festelnie i szykownie i faśniście się ubawi. No i przychodzi trzeba było ziepko poszpacerować nad modrym Dunajem, obejrzeć Hofburg, Schönbrunn, Ring, Prater
ta katedra świętego Stefana, szło też tąpać nad takim kanałem dunajskim, a kiedy szłapy nie chcieli tyrać, czasie było szykownie zycnąć we taki, jak to te Cezaroki, Austrioki godają, bier sztubie, obsztalować gryfny, srogi, zajter, piwa, lebo lampu z wina, princ Stefan i posłuchać muzykantów, kiedy naisto poradzą ci wszystkie melodie, wielińskie śpiewki wszystkich unych trzech Straussów grać. Miej moi Elzi ostali we pamięci konski Franza Schuberta, zeje jego pięknistą serenadę. Wiedeń, miasto, kaj miała rada wędrować moja mamulka, to miasto dla mnie najgryfniejsze. Miasto, które mnie poradziło zacałbrować do imentu. Joch naisto pierony mom i miał rod i Wiedeń i tincołki Dunaj, który po lekuszku płynie bez niego, ale te roski, tej wie, co tam się nigdy nie wykludza, nie pojada, ostała mi ino ta serenada Schuberta. Kiero najlepszy się słucho w ten czas, jak jest grano na krzypkach. Była ci ta melodia z nami i w Egipcie w 1972 roku. Mieliśmy ze moją haźbitką przyleżytość rajtować na kamelach. Te rajtowanie napoczęło się kole takiego srogarnego restaurantu, a rajtowaliśmy do Gizy, kraj ungefähr 2500 lat przed Pomboczkiem napoczli te ichnie piramidy stowiać. W lożech na ta kamela, która siedziała ze podwiniętymi szłapami. Był taki czarny beduin, co na te kamele wahował, kozał ci mi oblic ta ichnio garabija, na głowa nametlał mi ten jego turban, a z kuli tego, iżech nie miał wtedy bryli na kirolu, moja Elza mnie nie pozna, bo wyglądał na istonie rychtyczny Araber. Coś i ten czarny forsknął na ta kamela, gwiznął i ludzie wy moje roztomiły, wiele nie brakło i prasknąłbych pycholem na ziem, bo ten bydlok wstowo no i przodzi dupą, zadnimi szłapami, a dopiero nie skorzy sztrykuje przednie szłapy. Jakie się już deczko spamiętał, kamela poszła, kalupy marze do tej Gizy. Pierunie, to była rajza. Żadnej brymzy ta kamela przeca nie ma. Żadnego ludzkiego języka też nie poradzi spomiarkować i no gzuje choby i w to łogon koleżyci pod polu. Moja Elzy wrzeszczy na całki karpintel, bo też by ze tej kameli leciała. Wrzeszczy ci, ojgien, bo mnie blank we tych ichnych klajdach nie poznała, mogecie się wystawić, hop we kiecce, we klajdzie. Jo blank nic nie słysza, bo mam ta moja palica zabindowano we ten turban, a raber za nią ze takim hiraniem powtórzą też, ojgien, godą wam ostudy larma, choby za blank starej Polski srogachny rumel na proki przyjechał. A kamera nic, no leci drabym pruje oby po glajzach, chociaż ją parę razy świtnął po żobrach, chociaż targał za te lejce ryczą, prrrr, stoj ty pieruno, giździe diosecki. Sztopła na szlak zabrędzowała, dopiero przy takim srogim grodku, kaj była woda dla tej gadziny i zaś tak wstawała, no i przodzi chlastła ci na klęczki, na przednie kolana, i ofresą prasknął o jej gnych, ona za tym zicła żyć, ja że mile tej mojej palicy zaglingał. No i wróciliśmy się na ostatek do tego restaurantu, był ci do budynek, w której dał postawić Napoleon III dla swojej babeczki, cesarzowej Eugenii, mianowanej najczęściej Eugenia de Montijo, i tam już blank po araberskim obiedzie usłyszeliśmy szykownisty klank krzypek i taci serenada Franza Petera Schuberta. Blank inakszy było z nami we Budapeszcie, jakiegoś kiedyś rządził, wychludziliśmy się tam ze moją Elzą na Sylwestra. Było to w 1979 roku. Fajer, ale zarożki po nowym roku wykludzili cię na taką balanga do restaurantu Matias Pince na ulicy Marcius, poblisku hotelu Macias. Restaurant rozewrzyty był w 1904 roku, jest chyba najbardziej bogatym w historii budapesztońskim szynkiem. Wnętrze restaurantu jest kuplowane ze szumnym, szykownym madziarskim królem i sprawcą Matiasem Hunadim, po polsku królem Maciejem Korwinem. Nie będę sam terocki golą, co my tam wysłepali, co moje roztomie surowce robić smacyska, ale muszę powiedzieć, że całki czas grała ci nam cygańską muzykę. Ktośik powiedział, co być we Budapeszcie i co by cygun jeżdżał na krzyplach do Dakla, to tak jak być we Watykanie i nie widzieć papieża.
No i na ostatku, kiedy mi dali pora naszych złocioków, temu najważniejszemu cygonowi, to ci on nam napoczną grać jeden taki cygon do lichtich do ucha. I dejcie pozór, był ci to blank ryszawy cygon, ale najważniejsze, i że na ostatku gromną i to najdłuższy ta wywołano serenada Franza Schuberta. W Berlinie był ci kiedyś w takim dawniejszym teatrze pod mianem Schauspielhaus am Gendenmark. No i przodzi była ci to, odłożę w życiu w 1821 roku, Königliches Schauspielhaus we wtory w latach 1919-45 mianował się Preußisches Staatstheater. Teatr ten zburili bez drugą wojnę, ale rozewrzyli go już w 1984 roku i zatem w 1994 przemianowali go na Konzerthaus. I do w tym Konzerthausie miałeś ci też przyleżytość słuchać egzotycznej krzypoczki. Urodziła się ona w Singapurze, Vanessy Mai. Kiedy ona poczła swoja kariera, jak miała dopiero 11 lat. Grała ci ona we przodzi muzyka poważno, co by we wieku dojrzewaniu przeciepnąć się na teatralny, widowiskowy, paradny sznyt graniu. No i jak myślicie, co ona też grała? Ano na fajram koncertu grała dosyć długo moja umiłowana serenada Schuberta. Słyszałem jeszcze kiedyś ta serenada, jak ci ją grał nasz najbardziej wywołany we świecie jazzman Polo Michał Urbani. Grał ci on ten koncert też na krzypkach, chociaż nie na taki, jakie znamy sam tutaj w Medłocach. Ale to już jest blankinsza bojka i o tym porozprawią można kiedyś indziej. No i to by może stykło na dzisiaj. A teraz pominął, jak we każdą niedziela przy śniadaniu, Eugen Spiok.